y gofal a'r cymorth iawn ar yr amser iawn yn y lle iawn i chi. Rydym wedi newid ein ffordd o wneud pethau ar draws Cymru gan wneud eich gofal a'ch cymorth y gorau y gall fod er mwyn eich helpu chi fywr bywyd rydych chi'n ei ddewis ac aros yn anebynol yn hirach. Mae'r fideo hwn yn egluro'r ffordd mae cynghorau'n asesu anghenion gofal a chymorth ar gyfer plant, oedolion a gofalwyr. Os ydych chi'n credu eich bod angen gofal a chymorth, dylech gysylltu â'ch cyngor lleol. Gallant gael sgwrs â chi. Gall y cyngor roi gwybodaeth i chi ar yr hyn sydd ar gael i chi a rhoi cyngor a chymorth bydd eich asesiad yn dechrau pan fyddwch chi'n cysylltu â'r cyngor. Cysylltu â'ch cyngor chi Gallwch chi gysylltu â'ch cyngor lleol. Gall rhywun gysylltu â'ch cyngor chi ar eich rhan. Gall rhywun eich cyfeirio chi eich cyngor chi. Os yw hi'n ymddangos bod rhywun angen gofal â chymorth, mae'n rhaid i'r cyngor wneud asesiad. Eich asesiad chi Byddwch chi'n trafod beth sy'n digwydd yn eich bywyd chi, beth sy'n bwysig i chi, beth all eich stopio chi rhag cyflawni hyn. Beth yw eich cryfderau a'ch sgiliau chi, beth sy'n eich poen i chi. Dod o hyd i'r atebion iawn gyda'n gilydd. Byddwch chi'n cael sgwrs ac yn cytuno ar y gofal a'r cymorth iawn i chi. Beth allech chi ei wneud yn anebynol neu y gallu eich cyngor chi helpu ag ef? beth sydd ar gael yn eich cymuned chi? Sut y gallu eich cyngor eich helpu a'ch cefnogi? Gall eich cyngor roi cyngor a chymorth i chi er mwyn dod o hyd i bobl a sefydliadau allai eich helpu chi. Os nad oes modd rheoli rai o'r anghenion heb y cyngor, byddant yn creu cynllun gofal a chymorth gyda chi. Y cynllun iawn i chi bydd eich cynllun chi'n adlywyrchu eich anghenion chi a bydd yn cael ei greu gyda chi fel eich bod chi'n cael y gofal a'r cymorth iawn ar yr amser iawn yn y lle iawn i chi. Cysylltwch â'ch cyngor lleol os hoffech chi drafod eich anghenion gofal a chymorth.